Witam Was serdecznie, z tej strony Asia. Co można wyczarować ze starej butelki i starego słoika? Można wielkanocną dekorację. Zobaczcie, jaki efekt uzyskałam przy użyciu tych właśnie elementów starego słoika i starej butelki. Za chwilę Wam pokażę, jak to osiągnąć. W tej dekoracji wykorzystam rzeczy, które na co dzień wyrzucamy do śmieci. Będą to stare gazety, tak jak widzicie, kawałek kartonika. Tutaj przyda nam się też klej wikol rozcieńczony z wodą, taśma malarska i ręcznik kuchenny, ręcznik papierowy. Z tego wszystkiego można stworzyć bazę, a później możecie ją udekorować jak chcecie. Ja oczywiście zrobiłam dekorację po mojemu. Zostańcie do końca, zobaczycie, jak to udekorowałam, jak uzyskałam taki efekt, jak widzieliście na początku. Widzicie, gazetę skręciłam w kulkę, będzie to nasza głowa królika i opcjonalnie możecie sobie ją ukształtować jak chcecie, może być ona po prostu okrągła, a możecie oczywiście zrobić jakiś tam pyszczek. Ja w tej dekoracji później dodałam taką jakby kuleczkę w formie właśnie pyszczka, żeby troszeczkę ta głowa była bardziej ładniejsza, żeby to wszystko ładniej wyglądało. Tutaj wystarczy zrobić otwór i nasadzić to na butelkę i później oczywiście trochę przykleić to taśmą malarską, żeby to nam nie uciekło. Takie zajączki można wykończyć w sposób, jaki chcecie. Możecie to okręcić wszystko mchem i też będzie pięknie wyglądało. Możecie to owinąć sznurkiem, możecie nakleić na to materiał, możecie zostawić takiony ręcznikiem kuchennym i tylko pomalować farbą. Naprawdę tutaj wyobraźnia może Wam podpowiedzieć różne wykończenie. Ja wykończyłam swoje, tak jak zobaczycie na filmie. Dajcie znać, jak Wam się podoba ta dekoracja. Dziękuję za oczywiście wszystkie subskrypcje i komentarze. Dziękuję Wam ślicznie, że jesteście tu ze mną i że chętnie tu zaglądacie. Pozdrawiam Was cieplutko, miłej zabawy, jeśli stworzycie coś takiego podobnego. Dajcie znać, jak Wam wyszło koniecznie. I cóż, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!
educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be away in my patience. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be educated, but I'm so frustrated.